Yang. Kamu nggak lapar apa? Lapar lah. Bikin cemilan kayak pengen nganyam ini. Makan apa? Nah, adanya apa lo? Otak-otak, mau otak-otak. Mau ah. Yang lain apa? Tapi kagak mau, emang ada otak-otak doang. Oh, ya udah, otak-otaknya mau diapain? Direbus? Hah? Goreng lah. Enakan direbus. Udah buruan, mau apa kagak? Ya udah, masakin ya. Ya. Yang masih lama nggak yang? Sabar apa dulu? Ah elah, nggak jelas berantakan banget ini dapur. Orang mah kalau apa-apa tuh rapihin apa dapur. Mau ah, kamu aja. Makannya doang, rapihin mah kagak. Yang udah jadi, Yang. Makasih sayang, cantik bener, bening deh. Ah, cantik dah. Ah. Yang ini makanannya kok kecil sih, dikit banget. Ayah minta yang banyak lagi dong. Ya udah sih, tinggal makan aja, susah banget. Tuh tinggal goreng aja sana, kamu aja yang goreng. Ngapain saya yang goreng? Kagak mau, ah capek. Elah gitu aja marah. Sini duduknya, jangan jauhan nih. Makan bareng sama ayah yuk. Sini sayang yuk, sini. Sini yang guru yang makan ya, guru habis nih.